Мяч в ауте. 1-3. Thank you.
17-14. 18-14.
4. Yeah.
Thank you.
Thank you.
Я вынимаю Бергарайт Срем. Еще раз. Все, внимание. Все, Срем. Еще раз. Давайте еще. Все, болт. Часто пришла, его достал, отпустил, выгнул. Очень любит мой мол. Это любит Тартас. Он полдеген, часто папа, окей, в неге, салават, не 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 осындай іс-шараларды аудан қала көлемінде өткізуге мүмкіндіктерді және марапаттауға сіздерге рұқсат етіңіз. Яғни бүгін үш команда да елуден кейін келсе екен. Ал енді Тастан ағамыз 70-тің жетеуіне келді. Қалай қол Ауқанға намыз бер, мән бер,
Үлкен жеңістерге бірге басады. Бұл да елді